Kwa hivyo hii upuzi tuache. We have a country to mind. And so don't create, if you want sympathy, look for it the proper way. And this is what I'm calling politics of confusion, politics, yani kifumba macho. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Twendee na maũvoo makonetye ũteti kavindanĩ kaa vatialĩte myei 12 nthĩ ya Kenya ĩtoĩsye ũnyuvani mũnene. Ateti kũya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni no maendee kwĩyumĩlya na kũtangaasa kũkitĩa kĩvĩla kĩu na kĩla kĩkalĩlwe nĩ Mwandu Jessica Mbalu. O tondũ Kennedy Mũlinge ũkũtũelesya, Mbalu nĩwonanĩtye kwĩtya kĩvĩla kĩ ĩũlangũ, na ateti amwe nĩmaendee na kũkũlya anyanyae ala mekwenda kĩvĩla kĩĩ mambe kũmũnenga mwanya athũkũme ene nthĩ. Ũsakũani wa mwaka wa 2022 wambĩĩsye ũkũna oti, ũteti wa kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nĩwambĩĩsye. Ũteti wa kĩlio mbunge kya Kibwezi mwĩlonĩ wa sua wambĩĩsye ũvyũva, vala ateti kĩvathũkany'o mambĩĩsye kwonany'a wendi woo wa kĩvĩla kĩĩ, ĩtina wa mũyumbe ũla wĩvo oyu, Mwandu Jessica Mbalu kwonany'a mawonany'o ma kwĩtya kĩvĩla kĩĩ ĩũlangũ ũsakũaninĩ ũsu. Ũla wetasya kĩvĩla kĩĩ mwakanĩ wa 2013 kwĩsĩla kyamanĩ kya Muungano, Willy Malile, aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta ta we wĩ vaseo kwosa kĩvĩla kĩĩ, vala woneka aivũthĩĩsya ateti ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla kĩĩ. Ĩla netasya kĩvĩla, twaĩ andũ 13, na ninyie nookie namba 2 ya Jessica Wambalu. Ngelu aĩ namba 7, Maveke aĩ namba 3, kana ti ũw'o nengĩ? O mevangĩtwe ata? Kwoou Madam Jessica Wambalu ũkatw'ĩka nũũng'aĩe ũthi vandũ vangĩ. Namba 7 nĩyosaa namba 1. Ata ũkulumanĩtye list ĩĩ? Namba 7 nĩvĩtũkaa namba 5, ĩkavĩtũka ũu, ĩkavĩtũka ũu, ĩkoka namba 1. Akatw'ĩka nũkũthi vandũ vangĩ. Ũla wilĩte ũtonya kwĩka alĩ kũka kwa alĩ nũũ? Kitonga Mwilu nake, ũla wetasya kĩvĩla kĩĩ mwakanĩ wa 2017, na ũla wĩthĩĩtwe aimelelya kĩvĩla kĩĩ mata kwa ĩvinda yĩasa, nĩwaweta ta ũnengete ĩvinda ũla wĩ kĩvĩlanĩ athũkũme ene nthĩ, aiweta ĩvinda ya ũteti yavika nũkwĩtha e ũmwe ũkwĩtha aikinyangana na ateti ala angĩ. Netasya kĩvĩla 2017. Nyie mwambona kũũ ndisyoka ũvũa atongoi ila masakũiwe. Twenda ũmanenga time matũthũkũme, kana ti ũw'o? Na nũndũ twenda endanĩa ũseo kĩla mũndũ. Twĩmenanĩte, na ndienda twĩkĩa kĩmena siasanĩ, kana ti ũw'o? Na nĩtũkwĩkala nthĩ wĩthĩe nĩtwavanga ngewa sya siasa nesa. Ĩ, ala menda mew'a Ngai amathimie, ma advance, kana ti ũw'o? Na mũndũ ambatĩa vaitĩa wo mwanya. Ĩ, ngalikĩla o mwanyanĩ o ũsu oou, tyo vasongwa. O na ũu wĩ o vo, Jessica nĩwonekaa ta eyũmbanĩtye kũtia kĩvĩla kĩĩ, vala waweta kana ĩvinda yavika ya ũteti, nũkwĩyumĩlya kũkyũkitĩa. Mi sijui hiyo siasa mingi, hiyo mingi siko, no wewe unandivita. Hiyo sijui hiyo ingine. Mimi niko hapa ndĩsĩ nũndũ nĩ kĩveti. Amwaitũ mwĩ sawa? Naitũ nũndũ twĩ o kĩvĩla na tũyĩkuma mĩtũkĩ. Kana kũmwĩkia atĩ? Ĩ, ti ũmũsapoti vyũ. Kĩla twambĩĩisye kĩamba ũsonga, si ndio? Wacha tuendeleze. Nimewambia mimi sijui hizo siasa mingi. Wakati ya siasa ikifika, hiyo na kuicheza, tutacheza vizuri wakati huo. Lakini ũndũ mwatavw'a, ũthũkũmi nĩw'o ũtumaa ũtangaasa maũndũ ma mũndũ. Twĩ sawa? Nthĩnĩ wa kĩla kyooneka ta kũthĩmba ũla waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Makueni Stephen Ngelu na ũla ũkwenda kĩvĩla kĩĩ kya ũyumbe, Malile nĩwenda Jessica anengwe ĩvinda aminĩe kĩvĩndĩ kyake, aiweta ta twĩ tene kwambĩĩsya kũkũna maleve. Jessica Wambalu nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ, na ve mwaka mũima wĩ kĩtheka. Aeke kwĩka ata? Kũvĩngĩswa. Ve andũ meũkilita na ũtukũ kũũ. Meũthi na ngalĩ nene mũno, na mavika vandũ vamaumye mbesa mbingĩ, maumye nini. Yu matavw'e mekale mũtitũ, na i mbesa, maikita ũtũmaa na mbesa kũũ Mũtanu, sikite kwake sukulu. Ũteti ũũ watwaiwa nthĩnĩ wa mũvingo wa sukulu wa sekondalĩ wa Mũtanu, ũla wĩ kĩsio kya Mbotela, wodinĩ ya Ĩvingoni Nzambanĩ, vala amanyĩw'a ala manatambũkaa kĩlomita 24 kũmantha kĩsomo, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwambĩĩsya kwa sukulu ũũ, vala kavindanĩ kau Malile wenda amanyĩw'a ala mambĩĩsye kwĩyĩunga na sukulu ũũ kũĩvĩwa ndĩvi sya sukulu na mbesa sya mũvĩa wa CDF, mbesa na ila vethĩĩtwe na nzika ũndũ sitũmĩkaa kwa ĩvinda yĩasa. Andũ aa maumasya thayũ woo vaya park. Nĩvo maendaa kuna ngũ, makatemanga tũmĩtĩ, makavĩvya tũkyaũ, tũmakala, na waya wa nyamũ weekĩwa, kĩu nĩkyeekie ata? Nĩkyathelile. Ĩw'ĩa tei andũ ala matwĩe along waya ũũ ũmanenge special bursary. Ũtongoi wĩ maendeeo na isio mbingĩ siendee ũkũsĩĩa maendeeo. Kibwezi ya ũmĩlonĩ wa sua nĩĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ maendeeo, na kĩtumi nĩkyo Malila nĩwenda mũyumbe Jessica Mbalũ kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ atanamba kuma kĩvĩlanĩ mevo kũseũvw'a kwa malelũ, kũkwatanw'a kwa mwaki wa sitima na kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩna thĩna mũno kĩlio mbungenĩ kĩĩ. Kĩla constituency yĩna lami o vandũ. Kibwezi East no yetaingwa kyaũ? Kalami o na kamwe. No ũtũkũlĩlye o mwaka ũmwe ũtiele, tũkekĩĩwa o kalami ka kuma o Kambũ, kwĩsĩla o Makutano, kũka o vaa Nthongonĩ, na kaĩtina o vaa Wayanĩ. Wĩthĩa no twamina o kĩu. Wĩthĩa wamina o nesa. Vilingi wa maũvoo kuma Mbotela, Kibwezi ya ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Twambe kuma Kibwezi, ĩvindanĩ yĩĩ ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ wa 2022 ũendee kũthengeea, syama syĩ kĩvathũkany'o nĩsiendee kwĩkũmbĩlwa nĩ maũito na ingĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu. Yo twĩvika mwakanĩ wa 2022 maũndũ makeethĩwa mailyĩ ata? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya ngewa ĩĩ ya ĩkũmbĩ ya siasa. O ũndũ mĩthenya ya kũtwaĩwa kwa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte ĩendee kũthengeea, vena nzeve ya ũteti mweũ kuma syamanĩ syonthe ngũũ, imbya, nene kana nini vaa Kenya. NASA yu nĩnathikiwe wa kwambĩlĩlya, na syama sya Wiper, ANC na Ford Kenya nilikile nthĩnĩ wa One Kenya Alliance. Kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũsinda ũsumbĩ wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Na yu ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩwa yĩisisya naaũ ala ĩkũkwatĩanĩa namo mbee wa ũnyuvani ũũ ũkĩte. Vo ve na mwanya wa kũsyokeanĩa ĩngĩ na mũtongoi wa ODM, Raila Odinga. I want to invite you to go and read the history of Elizabeth Taylor and Richard Burton. And they are alive in Hollywood. They married and divorced five times. ODM nayo ĩtina wa kũkola NASA yĩthĩĩtwe ĩsukumĩa mũno yĩkie saii wĩw'ano wa ngwatanĩo ĩmbya ya kĩũteti na kyama kya Jubilee. Myei ĩlĩ mĩvĩtu, syama ii ilĩ nĩsyakomanie na kũneenanĩsya ĩũlũ wa mĩtalatala ya kũseũvya ngwatanĩo ĩĩ. If we reach an agreement in terms of coming up with an alliance which is really on the cards and that's what we are working towards, then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM. Ĩ Jubilee o nayo yĩendee kwilitanw'a nthĩ nĩ mathĩna kauta. Ayumbe aingĩ ala ma ngalĩko ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩmakolile Jubilee na malika kyamanĩ kyeũ kya UDA, kĩla kĩendee kũkũnwa maleve nĩ Doctor William Ruto. UDA, na ĩla yĩthĩtwe ĩsukumĩe ũteti wa kũkĩlya mwene nthĩ wa kawaida kana hustlers, kyumwanĩ kĩĩ ayumbe make nĩmanakomanĩte Karen, vala manaendeeie kũleana na kũvĩndũa kwa katiba kwĩsĩla BBI, ũteti wa kĩmbaĩ, na katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. They believe in sharing of positions, and that's why you see each one of them. They have no agenda, they have no manifesto, they have no economic model. Some are saying, "My business is to deny William Ruto the presidency." We are not guests in any place. We join parties by choice, and you leave by choice. Nayo ethĩwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũkasyoka ĩngĩ kũkwatĩanĩa na atongoi ma OKA, mwanya wake ũkethĩwa wĩva? Ũisyaanĩw'a ethĩĩtwe e mũtongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo mbĩtu sya CORD mwakanĩ wa 2013 na NASA mwakanĩ wa 2017. Ĩvinda yĩĩ nĩmũvingũĩe myango, lakini twenda wetha nũkũka okesĩ akethĩa nĩ one among equals. Kũu kũngĩ anoka esi no ũyũla ngũ. But nĩ keen mũno tũthũkũmane na Raila na andũ ala angĩ wĩthĩle nini alliance itũ nĩ strong na nĩtonya kwosa elections round one vate rerun. You've never seen a bigger river joining the smaller river. It's always the other way around. The small rivers come and join the big river and then continue with the journey. This One Kenya Alliance, all of them put together, they are still smaller than ODM. Raila asisya akona One Kenya Alliance nĩvo vena numbers sya kũsinda ũsumbĩ, na akenda kũjoin One Kenya Alliance. Ithyĩ twamba ũmũsiĩĩa kũjoin. Kĩla naweta nĩ ndamba kũka One Kenya Alliance ta we mũnene wa One Kenya Alliance. Kĩu twĩtĩkĩla. Mbee wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, vo ve mwanya wa ngwatanĩo ĩĩ ya OKA kana o ODM kwĩtĩkĩla kũthũkũmana na mũnini wa President William Ruto na kyama kyake kya UDA. And our coalitions are open. In fact, I want to invite Ruto. Tunataka kuanza kuongea na wewe hata. Hata Ruto tunataka kuongea na yeye tujenge serikali 2022. I'm quite sure Mheshimiwa Makau, because nilimuuliza, "Mheshimiwa, hii maneno uliongea? Na kama uliongea, ulipatiwa idhini na nani? Because chama kina mpangilio wake." Akaniambia yeye alikuwa ameghadhabishwa na ndugu zetu wa ODM. Ndiweta kyama kya Wiper kĩ kyoka, lakini twĩ approachĩtwe nĩ syama mbingĩ ila ienda ũthũkũma naitũ. Na ĩno mĩnenge ĩvinda, nĩwĩsĩ nĩ chairman wa kyama, na nditonya kũneena syĩndũ syĩkĩkaa kana iteĩkĩka. Wiper haiwezi kuwa na uhusiano na kitu inaitwa wheelbarrow. Haiwezi. Because we are guided by principles of good leadership. Ĩndĩ ũw'o nĩ kana vatialĩte mwaka ũmwe na mũthenya ũmwe w'oka no kana ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e, vena ũtonyekanu wa ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya kĩũteti kwĩyumĩlya. Ethĩwa livoti ya BBI na ĩla yĩ kotinĩ wa appeal yĩthĩwa yĩitovoa kana kũvalũka. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want. So we want the people of Kenya to choose between us and them based on very informed social, economic, political models. Na nawatakia kila la heri katika shughuli zenu. Thank you. Ndilivoti ya ikumbĩ ya siasa kuma vaa kauntinĩ Ilovi, yĩtawa Benjamin Mwaka. Twauma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, twambe ũthi mũsyĩnĩ wa Wote, kauntinĩ ya Makueni. Mũmanyĩw'a kuma ũtũinĩ wa Westlands mũsyĩnĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, ũla ũneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu na akwata marks 383, yu ena wia wa kũlea kũthi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mumbuni Boys kumana na mwoo wa fees. Caleb Mutuku Nthei, ũla ndoto yake nĩ kũtw'ĩka civil engineer, anekwatĩtye ũtethyo wa kũũngamĩwa masomo make kana scholarship kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni, ĩndĩ ĩtina mamwĩa maimũtethya. Kwĩanana na nyinyia wa Caleb, Miriam Mwikali, nĩmanatĩe mĩtalatala yonthe ya kũkwata ũtethyo ũũ, vala ũkũelesya maovisa ma kaunti ĩsu nĩmanamũĩkĩĩthĩtye nĩmeũmũtethesya mwana wake. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwe wĩna ngewa ĩno. Ũthyũ wa Caleb Mũtuku wa Nthei wĩna wonany'o mũthei kana ena kĩũyũ kĩmako na kũlianĩlwa nĩ nthĩ, atesĩ eka ata. Ambĩlĩlye va na aiminĩĩa va, ndoto yake nene ya kũtw'ĩka injinia wa waki wa syĩndũ ta malelũ na myako kana civil engineer, na kwovosya mũsyĩ woo myaka yũkĩte kuma maeonĩ ma ũkya, ndoto ĩla oyu mwaki wayo wambĩĩisye kwakana wĩvoa nĩkwĩtha ndena wĩkwatyo wa kũlika Form 1 mwaka ũũ kumana na ũvungũlu wa ilovia. Aeetwe nĩ mũsyai ũmwe, Caleb, na ũla ũnakwatie marks 383 nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE, na ũla wĩkalaa vaa Wote mũtaa wa Westlands, nũnũelesya wĩkwatyo wake mũnene ũnaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla vala ve scholarship ila inengawa na wae nĩ kaunti ĩno ya Makueni. Nĩkalaa vaa Wote side sya Westlands, na yu nĩna applyĩte mĩndo and the county, na yu naĩ na mĩndo ngwatyo vu, lakini ndya mĩndo, ndya succeed. Ona mokie vaa mũsyĩ, matwĩkĩthya mĩndo, matwandĩka masyĩtwa, matũkũna visa, na matwĩa tũi tũkakomane kũya county, kũya Green Park, na afu yu twathi kwĩkĩthw'a interview, na yu naĩ na hope mbingĩ kana nĩngwoswa, lakini yu. Kwĩanana na inyia-ake mwana ũũ mũwandu, Miriam Mwikali, nĩ kana manaĩ na wĩkwatyo mwana woo nũkũkwatwa mbau nĩ silikalĩ ya kaunti ĩtina wa kũvĩtĩa maseso onthe ma kũthũimwa kana nĩwaĩle ũkwata scholarship ya kaunti ĩno. Nũndũ w'o syana sya report ya before matukũ elĩ w'o naendie kwa ward administrator, namũkũlya kwani no twafanikiwa. Ambĩa Wote Nziũ ward manosie syana ilĩ na kana kayaĩkata, kayafanikiwa. Nĩw'o ĩnamakũlilye ĩna mwaemie ũngũnĩa simũ nĩkĩ ũndũ mwatũkũnĩĩte simũ? Namũkũlya process ya andũ kũka mũsyĩ makũnwe visa, makue nini results sya kana, na twaikwĩka interview nini Green Park. Yesaa ũfail. Kwa ũneenany'a wa simũ na County Director wa kĩsomo Maingi Mailu, nĩwĩkĩĩthisye kana wosani ũũ wĩthaa wĩ mũthiane na kwĩtĩkĩla kana vala ĩseso ya mũmanyĩw'a ũũ yĩnavikĩte vaa nthĩnĩ wa Green Park, anaĩlĩte etha anaunĩkie. Ĩĩ, kwĩanana na mũsyai, ĩĩ, twĩneena nĩw'a ambĩa nĩmwaendie mpaka mũsyĩ. Very true. Then after that, mwa interview kĩla kĩndũ. Then after that, yeah, metwa Green Park. Na metwa Green Park maĩ na hope. Yu mamanyie mo nĩmavika. Then after that, vathelwa vatheletwe. Ve vinya ese kwĩtwa Green Park ateyĩtĩte na ũkethĩa ate mwose. So there is no way out kwamba nũndũ we don't mix those names. We don't mix the wards. Ĩndĩ nĩw'o mũthei kaunti ĩno ya Makueni yĩ na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a, na ala kwĩanana na mũnene wa vengi wa Equity, ũvonge wa vaa Wote nthĩnĩ wa wosani wa Wings to Fly, me nthĩnĩ wa ũkya na asyai moo maitonya kũmaĩvĩa maelo ma sukulu kana fees. Na nũkwona syana wasisya namba ĩla ĩna-applaĩte na namba ĩla yoosiwe, ve syana mbingĩ mũno o ngya na syĩ na vata wa ũsoma na syĩ na mea ma kĩsomo sitiiwe site na wĩkwatyo wa kũsoma. Ndoto ya Caleb Mũtukũ Nthei nĩ kũtw'ĩka civil engineer kana engineer wa valavala na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Ĩndĩ ndoto ĩno yambĩĩisye ũlikwa nĩ kĩvindu ĩtina wa kwĩtha Caleb na ũla ũnakwatĩte marks 383 atanatonya kũlika kĩlasi kya Form 1 kyumwa kĩvĩtũku, na yĩla syana inaandĩkĩthaw'a kũlika kĩlasi kĩu kumanwa na ũvũngũlu wa ilovia. Yu wĩto wake kwa andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩla kalĩ na kũmũtetheesya kũkwata ũtethyo wa kũsoma sukulu wa sekondalĩ, ĩtina wa kwĩtha wĩkwatyo wake wa kũkwata scholarship ya kaunti ũnakũnie mwamba. Ĩ kana no ũtonya ũkwata mũfadhili akai sukulu, nũndũ nye ũtonyi ndinaw'o, ndina kĩndũ nĩka shopping, ndina kyaũ na ndina kyaũ, na nĩna syana ingĩ syĩ sukulu. Ĩ yu kamwe ke Machakos Boys ke ĩkasapotiawa nĩ Manzo, na ve kangĩ ke nĩ CDF, ve kangĩ ke Makueni Girls, na ve ũũ wĩ Mbuthani Boys. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, ndĩripotia. Nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nĩ mũvea mũno Caleb nũndũ wa ngewa ĩsu ya Caleb. Tuma vu twambe ũthi Ũkamba wa Kitui. Ũtandĩthya wa tũmota kana bodaboda nĩ ũmwe katĩ wa maũtandĩthya ala maendee kwĩkathĩĩa mũno vaa Kenya. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui, Onesmus Kyalo, nthĩnĩ wa kĩlungu kyake kĩ mwanya Thayũ Kamotanĩ, nũkũtũelesya ũseo wa ũtandĩthya ũũ na ũndũ ũtethetye ene nthĩ kĩvathũkany'o. We nĩwĩsĩ kana mũndũ nĩ kũthũkũma na kamota na akeyunda akethĩwa we ti mbala moko ĩngĩ? Na nĩwĩsĩ kana ũthũkũmi wa kamota wĩ mbesa syĩ vakuvĩ? Nakyo kĩmbithĩ nĩ kyaũ? Mbola bodaboda wĩthwe na qualification ila syĩthĩwa ta kwĩthwa na license, na ũkĩkĩa kĩla kyonthe kyaĩlĩte kwĩthwa nakyo. Wĩa wa bodaboda nũĩ onokĩlĩte ala mekalaa maovisinĩ, nũndũ ĩsu nĩ self employment, na ĩvinda yonthe wĩthwaa na mwanya ũtonya kũthi vandũ na wĩ mbesa syĩ mĩtũkĩ mũno. Na nyie ta nĩ mwana bodaboda, nanthĩĩe na kũandĩkwa, lakini kũvika tĩ suo nĩ na mota 11 vaa Kitui. Ĩtha nũkomanaa na mota yandĩkĩtwe Katajiri 001, 002, ninyie mwene. Na kĩla nĩtonya ũkũlya andũ ma Kitui kana wĩthwa nĩmatwĩkya mbee. Wona mota yandĩkĩtwe Katajiri, lĩsa, nũndũ service yoo nĩ nzeo, mateleva nĩ atheu, na me nidhamu. Andũ aingĩ nĩmatũmĩaa tũmota ĩla makũthi mawĩanĩ nũndũ nĩtw'o twĩ mĩtũkĩ wa syanya na ngalĩ, na vala tũendee na kwongeleka mũno vaa kauntinĩ ya Kitui na kwĩthĩa stage sya ũkuĩa syĩvingũa o kĩla vandũ. Na mwĩo ũtũmĩaa motorbike nũndũ nĩyo ĩtumasya nyie ngũthi vaa studio ngwamba ũ record. Na singĩ namba ũkosa mbesa nũndũ kũya nĩthũkũmaa ma promotion. Ngwamba ũkũnanga round vaa ngũkwata sya kũĩva producer. Ngũi ngwamba ũmũnenge. Embe, oyu no tũdunge shughuli. Yu bodaboda nĩndethetye mũno. Ona oyu bodaboda kwanza ĩndethetye no nakĩte nayo. Nyũmba yakwa nanzie na bodaboda. mbanga sya lelũ nasyo nĩsyĩkaathĩte mũno, na ila ikuetwe nĩ tũmota tũũ na ngalĩ. Ene ivĩla ma atũi ma tũmota vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmanĩsye kana mbanga isu syĩthĩĩtwe syĩkaathĩtwe mũno nĩ kwĩthĩa mateleva ma ngalĩ mateũnenga atũi ma tũmota ndaĩa ĩla me lelũnĩ. Ndeleva sya ngalĩ mbingĩ syĩ na kĩvũthya kwa andũ ma bodaboda. And I want this one to come out very clearly that mũndũ wa bodaboda is a road user like any other. We wĩ na ngalĩ, wĩ na kamii, wĩ na ndeke, provided nũkinyĩte laminĩ, respect your fellow ũla ũngĩ ũendee na kũtũmĩa valavala, onetha atwaĩte kyaũ, onetha ena ng'ombe valavalanĩ, tafadhali tũsũvĩanei. Mũndũ ũsu nanengwe nĩ road user taku. Na to make the matter worse, ndeleva wa bodaboda na ndeleva wa ngalĩ maĩ kĩvathũkany'o. Onthe mosaa driving license, which is vai mũndũ wĩsa ũtũmĩa driving license atasomete. O na ũu wĩ o vo, atũi aa ma tũmota maiweta kwĩthĩa mũsyĩ wa Kitui ũte na mataa ma mulika mwizi ũtukũ nĩmakwataa mbanga mbingĩ ĩla maendeesye viasala ũũ. Ĩvinda ĩla kweethĩa na kĩvindu, mostly, ta ĩla kweethĩa ĩvinda ya mbua, ĩvinda ĩla kweethĩa na nundu, sitima nĩsyendaa. Na syamina kũthi wĩ vaa stage wĩ ĩvianĩ weteele customer. Na maybe sitima syathi like saa 2, na mũndũ nũuma Mombasa atravel avika Kitui na nũokaa kwĩthĩa wĩ ĩvianĩ vandũ. Ekwatĩ nenda ũndũ aĩ vana, mwĩkwatĩanĩa nĩ mbesa sya ndeku, wĩmwĩa nĩ silingi 50, kana nĩ silingi 100. Yu, ĩvinda ĩla kweethĩa kũte na sitima, customer nĩwambaa kũkĩa ekũkũlya ĩ, we kweli wĩ mũndũ wa bodaboda ĩ kana wĩ mũndũ wa mũthemba mbaũ, nũndũ ti ta ngũkwona nesa. Nũndũ kwĩ na kĩvindu, ndakwene, yu ĩtanĩthw'e ĩ, nũkwĩsa kwĩmulĩka ũthyũ na tochi. Na maybe wĩ na kasimũ kaku nĩkathelile mwaki. Kau twĩũkũlya atongoi, mũtwĩkĩe taa. Na yu mekũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũsyũkya mataa asu, no kana kwaĩlya na kũsũvĩa mathayũ moo na akua moo. Ngwatanĩo ĩno ya atũi ma tũmota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaũngamĩte na ũmwe, na vala makwasya kana mayĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, na mũno mũno kavindanĩ ka ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2022. Eka w'onthe ũla ũkũtũ approach na ngewa ya siasa, well, aũke na agenda ya mwana bodaboda. Mũndũ wa mũthemba ũũ nĩtũmwĩtĩkĩlaa, nũndũ kaingĩ nĩtwonete twĩtũmĩwa, na twĩtũmĩwa naĩ, na tũyaanw'a, twĩtilanganw'a kũũ na kũũ. Nendaa kwasya kĩndũ kĩmwe kana bodaboda Kitui County, o yuyu tũneenete na wasya ũmwe. Na tũneenete na wasya ũmwe kwasya kana, well, no w'onthe ũla ũkũka na agenda ya bodaboda ĩtonya kuna mwana bodaboda, tũvikĩa kwĩthĩa twĩthukĩanĩsya nake, nũndũ nĩ issue naĩ wambe ũtw'ĩka nĩ kenda tũkwĩke. Tene ũnesaa kwĩthĩa nĩ scenario ya mbĩkĩi ngamwĩka, na vu nĩvo twĩthĩĩtwe tũkĩaĩa. Oyu tĩkwenda ũtũmĩwa ta tissue paper. Nĩkũlya andũ ma bodaboda, ethĩwa ve mheshimiwa ũkũka kwĩthwa enenganĩte as reflector, ti ũtw'ĩka nithyĩ tũkethwa atĩ ituĩ syoo, aĩ tũkekĩa reflector ya mheshimiwa na tĩkwona ũtethyo wa mheshimiwa. O ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩtwaĩtye kana ethĩwa ve mheshimiwa ũkethwa akũka kwona andũ ma bodaboda tũmũsiasye, tũkambaa kwĩkĩwa kĩndũ sakonĩ. Ũkethwa nitũ nĩtekwatĩla kĩndũ, tĩkesa ũtw'ĩka nithyĩ ma posters, aĩ tũkekĩwa reflector, kana tĩnengwa syĩndũ ingĩ na tĩkwĩwa. Kĩla tũtakũlya, ithyĩ ta andũ ma bodaboda, twenda siasa sya mũuo. Ene ivĩla nĩmakũlya atũi ma tũmota na ala matalikĩte nthĩnĩ wa sacco malike na mĩtũkĩ no kana kwĩthĩa me na ũmwe na ũtongoi ũũ na kũneenany'a na wasya ũmwe. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu ma Onesmus Kyalo kuma Kitui nĩmo monenga mwanya wa kwamba ũmelya matavaini. Nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Wendee na ũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo, twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩtaĩ ĩasa. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilya waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha njũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Nĩ mũvea mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Twendee na maũvoo maitũ, nenda kũtwaa ĩmwe ĩmwe mbaka Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya ndongoi vaa Kenya ikwatane na iekana na kaũ nĩ kenda maendeeo makwatĩkane. Aineena kanisanĩ ũmwe kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, nĩwasya kana mĩlati ĩmwe ya silikalĩ nene ĩlete kũvikĩwa nũndũ wa kaũ katĩ wa ndongoi. Kwa miaka 4 ambazo zimepita, tumeona mambo mengi, vita nyingi, na mimi nataka niulize, jameni, mashindano, malumbano dhidi ya viongozi kwa mambo ambayo hayamfaidi mwananchi mdogo inaturudisha nyuma. Watu wengi wameshughulikiwa kwa njia tofauti. Kuna wenye wametolewa katika nafasi zao za uongozi, wengine wamepelekwa kotini kwa mambo ambayo sio ya kweli, wengine, mambo haya mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niulize viongozi wenzangu, hakuna haja ya hii mambo yote ambayo yanaendelea ya fujo kati yetu sisi viongozi, tukitafuta yale ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi, mpaka ikafika wakati ile mambo ambayo tungefanya ya wananchi hatujatimiza. Maneno ya Big Four ambayo ingepatia nafasi vijana karibu milioni 2, ingetusaidia tuweke pesa kwa kilimo, kusaidia wakulima wazalishe zaidi. Maneno ya universal health coverage ambayo ingesaidia wananchi wapate namna ya kulipa mahospitali. Hiyo kazi yote imekwama kwa sababu tuko na shughuli mingi ya kulumbana. Twauma Nakuru nenda kũtwaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndongoi ya kyama kya ANC Musalia Mudavadi nĩwakũlya ene nthĩ mathiane ateti matambĩte kũmasakũa. Mudavadi aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Teresa tena kwa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩwasya ve kĩtumi kĩnene kya kũsisya mĩtuo ya ateti aa mbee wa kũmasakũa onetha nĩ kĩvĩla kĩva. Tusipochunga na tuchuje viongozi ambao tutachagua, kuanzia mashinani hadi kule juu, tukifikiri kuchagua kiongozi ni ile hali ya kukuwa na rallies mbili tatu, mtu anachekesha watu, alafu mnafikiri mumetambua kiongozi. Jameni, tutapotea. Tuanze kuchuja viongozi mapema, tusikize sera zao ni nini, tujue akipata nafasi kutuongoza atatuelekeza wapi. Tumekuwa tukifanya hivyo, wengine hatujafanya hivyo, wengine tumekuwa tukipiga kura kwa sababu ya ukabila, wengine tunapiga kura kwa sababu mtu ametupata kwa kona, ametusalamia kisirisiri. Wengine tumepiga kura kwa sababu tumelazimishwa. Wengine tumepiga kura kama vile kondoo ikianza barabara, kuvuka barabara, inafuata tu ile kondoo iko pale, haijui kama kuna gari inakuja ama haikuji. Aya, ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kũea mwana, ndakĩtalĩ nũkũtũelesya ũndũ wa kwongya mwana waku kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mwana mũnini ekwĩĩa ate ũkiakiĩka. Vai kana kataĩa, lakini tũiweta kũĩa ũte ũkiakiĩka. Nĩwaĩle ũtwawa sivitalĩ, akaiswa. Ndũtonya kwakya nĩ kĩũmati, ate nonekana nĩ ndakĩtalĩ. Kwoou mwana mũnini ekwĩĩa ate ũkiakiĩka, ĩtha yasya, mũno mũno nĩkũtonya kwĩthwa na nyamũ ĩno tũwĩtaa ũwau wa syana kana neonatal sepsis, na nĩwaĩle ũtwawa sivitalĩ ũndũ vatonyekana. Nĩ kana ĩndĩ tũsiĩĩe thĩna ũũ wa syana kũkwatwa nĩ mowau, au tũkenga kũkwatwa nĩ thĩna ũũ, ve maũndũ elĩ ma vata mũno kĩla mũsyai na andũ ala mekwĩkala na kana maĩle kwĩka. Kya mbee nĩ ũtheu wa moko. Saa syonthe ũũkwata mwana na ũũmwongya na ũmũvangũla, nĩwaĩle kwĩtha na moko matheu. Ndũkakwate mwana na moko wauma ũkwatanga kĩkonza. Kũthamba moko na ũikwata mwana na moko matheu. Na kya kelĩ kya vata nĩ kana tũsiĩĩe ũũ, nĩ twaĩle kwĩsya ũvoo wa mũkautĩ, nũndũ mowau maingĩ mesĩlaa nthĩnĩ wa mũkautĩ. Kwa mĩthenya ĩno ya ĩvinda yĩĩ, twĩũtũmĩa spirit nthĩnĩ wa kwĩkĩa mũkautĩnĩ. Twĩtũmĩa ndawa tũmĩtaa chlorhexidine. Na chlorhexidine ĩno nĩtũũmũvundĩsya sivitalĩ ũndũ yaĩle ũtũmĩwa, na nĩyaĩle ũtũmĩwa nesa ũndũ vatonyekana, nĩ kana tũsiĩĩe ũwau wĩlika nthĩnĩ wa mũkautĩ, na wume nthĩnĩ wa mũkautĩ ũlike nthakamenĩ, ĩndĩ ũnenge twana twitũ mathĩna tũmĩtaa neonatal sepsis. Na ĩndĩ kĩlũlũmĩlye nĩ kana kana kaũkenge konthe kate kwonga, kate ũthaũka, kekũĩa, keũtavĩka, kana ĩvu yako yĩvuvĩĩe, no katwawa sivitalĩ, nũndũ ĩsyĩtwa yĩ emergency signs, na nĩkaĩle kwonekana ndakĩtalĩ mĩtũkĩ, nĩ kana ũiiti wambĩĩw'a nesa, ũwau ũtenaendeea, nũndũ waĩkwa waendeea mũno, then vethĩawa vate ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka, wavika sivitalĩ, ũwau wethwa na ĩkie kĩla vandũ. Kalivu mũtongoi mathaũnĩ. Nthĩnĩ wa raundi ya mwiso ya National Super League, timu wa Unoa Sportif nĩweeyosea pointi itatũ ĩtina wa timu wa Kitui wa MJS kũlea kũvika mathaũnĩ aa. Maneja wa timu ũũ nĩwakũlya Nick Mwendwa, mũtongoi wa FKF, ũla umĩte Makĩndũ kũlikĩlĩĩla na kũtethya timu ũũ ũla umĩte kauntinĩ yake. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩethokete mathaũnĩ aa na nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Nĩ pointi itatũ kwa kĩlabu kya Unoa Sportif kya vaa Makueni nthĩnĩ wa mathaũ ma National Super League Division ya kelĩ, ĩtina wa kĩlabu kya MJS kya Kitui kũema umĩla kĩwanzanĩ vaa Wote, kĩndũ kĩla kĩũtuma FKF yĩinenga kĩlabu kĩĩ kya Unoa pointi itatũ na kwĩyongela wĩkwatyo wa kũendeea yĩ mathaũnĩ ma National Super League Division ya kelĩ. Mbikĩa ya vau, Unoa ĩkwete vaa yĩ ĩtina yĩna poindi 11 mbee wa ĩthaũ ya ũmũnthĩ ũũ yĩla ĩtanathaũkwa, kĩndũ kĩla kĩna wia mũnene kwa kĩlavu kĩĩ kũema kwĩtha yĩ mathaũnĩ aa mũsimu ũsu ũkĩte. Ya game ya leo tulikuwa tumejipanga vizuri. Ya, kulingana na sisi, tulikuwa tunangoja timu ikuje. Tulikuwa na hopes kubwa sana za kuwin. Tulikuwa tumejipanga. So, bahati mbaya imetokea, our opponents bado hawakuweza kusafiri. Sababu za kutosafiri, pengine tutajulishwa baadaye. Ona kwĩ kyumwa kĩvĩtũku nĩnaemiwe kũthi Kajiado na kũkimana na kĩlavu kya Ngana FC, ũndũ ũla watumie mayasya poindi 3 syĩ mwanya. Mũũngamĩi wa kĩlavu kĩĩ Masoni J nũnũelesya thĩna ũla ũtuma Ũnoa yĩtha yĩ vaa yekusya nthĩnĩ wa ligi ĩno. Ndugu zanguni, tukikuja kwa hii mpira ya football, sijui kwa nini, lakini sijaona watu wakitilia maanani sana, particularly wafadhili. Sijui kwa sababu ufikirie ya kwamba pengine gharama yote inatakiwa kuwa sijui iwe sponsored na serikali, na hivyo ndio unaona timu nyingi zinashindwa. Kamiti ya kĩlavu kĩĩ yĩmwenda Nick Mwendwa, na ũla umĩte kauntinĩ ĩno ya Makueni, na ũla nĩwe president wa nzama ya FKF, kũlikĩla na kwovosya kĩlavu kĩĩ. Like, hatuna means of transport. A challenge to FKF president, Bwana Nick Mwendwa, bearing in mind that hapa ni home kwake, hapa ni kwake. Nick Mwendwa tu ametoka hapa Makindu. So, it's a challenge to him. Twĩthĩĩtwe twĩ na mathĩna katika team kũkosa mfadhili, nũndũ tũnaĩ na game ya weekend ĩla tũnaĩlĩte ũthaũka na Nkanas ya Namanga, nũndũ tũtaasafiri nũndũ kũkosa ufadhili, pesa, hivyo. Ũnoa yalasimĩka kũthaũka ĩthaũ ya kĩũnyanya na Makueni United nthĩnĩ wa ĩseso ya kũkwata malenũ. Nĩ poindi 3 kwa timu wa Ũnoa Sportif, na ũla ũmũnthĩ ũkũkwatĩwa kũthaũka na timu wa MJS kuma Mwingĩ, na timu ũsu wa MJS kwĩtha ũtanamba ũvika vaa kĩwanzanĩ. Mechi ĩsu nĩyakanzoliwa, na vala oyu tweteletwe ũtangaso wa FKF wa kũtangasa Ũnoa kana nĩyakwata poindi 3 ũmũnthĩ ũũ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kĩla kĩ vakuvĩ na koti mũnene wa vaa Makueni. Mũtongoi TV, vilingi ũwanzanĩ kana vilingi mathaũnĩ, nde ripoti ya kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mathaũnĩ ma Matũngũlũ Youth Tournament kĩwanzanĩ kya B13 kũya Tala, kauntinĩ ya Masakũ, timu wa Kwa Tumbo FC nĩwakomana na timu wa Tala FC, naw'o timu wa Kasinga FC nĩwakomana na Mĩsũnĩ FC. Boni Mũtĩsya nĩethokete mathaũnĩ aa na nĩwe watũmbanĩsya ngewa ĩno. Mĩtitiano ya mathaũ ma mũvĩla wa imwana wa maaũ vaa Matũngũlũ no maendeeye. Kwĩ ũmũnthĩ mathaũ aa matwaĩwe kĩwanzanĩ kya B13 mũsyĩnĩ wa Tala, o vala timu ya Kwa Tumbo wathaũka na timu wa imwana sya Tala. Imwana sya Tala iyony'a imwana ii sya Kwa Tumbo kĩtoo na kũmavinga ngoli 4 kwa 2. Na kwĩanana na kapteni wa timu wa Tala, Hassan, easya kana mo mena wĩkwatyo mũnene wa kwĩsa ũsinda nthĩnĩ wa mathaũ aa. Game ĩ o tough, lakini nĩ lazima tũ win. Ila ingĩ itonya itha syĩ nzĩanĩ o syũkĩte, tĩsyeteele vyũ, na vai kĩndũ tĩũkĩa, tĩthaũkaa mo vyũ mpaka tĩsinde. Ĩthaũ ya kelĩ ĩla yathaũkwa kĩwanzanĩ kĩĩ nasyo imwana sya Kasinga nĩsyenũkya imwana sya Mĩsũnĩ na kũmakũthĩĩa ngoli 4 kwa vathei, vala kĩvĩndĩnĩ kya mbee mavinga kamwe, ĩndĩ kĩvĩndĩnĩ kya kelĩ mamatuma ngoli 3 o kwa mũlũtũ. Nĩtũtatĩte our level best tũ gain pae namba 1, lakini vethĩĩtwe vena syĩndũ syĩ less kwitũ ta cones, iatũ, na twĩvothaa entha ve mũndũ o vae nza ũtonya ũtũkwata o kw'oko, atũkwata o tũkĩlange o nesa, ithyĩ twĩ imwana nini. Kyeni kya imwana ii kĩoneka kĩendee na ũkena, measya kana no mekwongelanga mauta na kũisya kana nĩmeũsindanga mbeange, o na kwĩthĩwa mathaũ ma ũmũnthĩ maonekana mena ũito mũnenange. Game ilikuwa fiti, walikuwa wanaitaka sana, wamewin. Lakini next time tunatia bidii. Game ni yetu. Tena ningeomba ni uwanja tu irekebishwe venye ilikuwa zamani hapo hivi. So si tulikuwa tumejituma kwa game, hata nyinyi mmeona, lakini next time tutajaribu tushinde game. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Matũngũlũ nĩ tawa Boni Mũtĩsya. Mathaũ asu ma spoti mwenda mũsyaĩĩsya nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, natetheeswe nĩ Sharon Ndinda kũkũetea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ũmũnthĩ namba ũnyw'e kĩw'ũ vaini, na saa 3 syavika nĩngũkũetea vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane saa 3 oyu ĩvinda ĩte ĩasa.